dim yn eich llyfrau mynech chi. Mae o'n yr hen lyfr, nid yn aml byddwn ni'n edrych yn ôl at yr hen lyfr, ond mae'n gyfle i wneud yn y fan yma wrth gofio'r geiriau arbennig. Geiriau sy'n dal i ddod i'r meddwl weithiau. A oes gobaith am achubiaeth? A oes maddeuant am bob bai? A'r ateb yna'n dod wedyn yn sicr oes medd Duw o'r nef yn eglur. Felly, Thomas Jones, roedd yma am gyfnod yn codi'r eglwys yma 200 mlynedd yn ôl, sydd piar emyn aeth i ddimbych wedyn naeth waith ardderchog yn y fan honno. Ond meddwl am y cwestiwn yma, faint mor bell sydd rhaid i ni fynd nes mynd allan o gyrraedd gras Duw yn Iesu Grist. Faint o weithiau mae'r arglwydd Iesu'n fodlon maddu ni? Ydy o'n fodlon croesawu pawb yn ôl ato'i hun? Ydy o'n fodlon rhoi ail gyfle i bob un ohono ni? Ac meddwl am hanes Pedr yn arbennig a Iesu mynd ati i adfer i berthynas rhyngtho fynte a'r apostol Pedr. Dwi'n mi ganwn ni yr geiriau yma sydd ar y sgrin, a mae gwneud am chwarae'r Emyn Dôn briodol ar yn cyfer ni. Diolch i chi. A'r ateb yna yn rhoi fath anogaeth i ni'n dydy. Oes, medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperau saberth llaw. Dwi'n mynd i dibynnu ar hyn da chi yn ei wneud na'r adferiad. Da chi yn ei gynnig, bod ydi feirwch yn dda i weld. Ond mae o'n dibynnu ar yr hyn yma'r arglwydd Iesu wedi wneud i hun trosom ni. Ted, oedden ni'n wythnos dwytha yn troi at Efengil Ioan ar ymddangosiadau yna yn ymhenod 20. A'r benod fawr oedd yn sôn am sut y daeth pawb i gredu. Ac oedden ni'n gofyn i chithau gofio a rhoi diolch hefyd am y ffordd y daeth pob un ohono ni i gredu yn ffyrdd gwahanol, ac fel mae'r arglwydd yn drin â ni fel unigolion ac mewn yn ôl yn hangen. Mae o'n mynd ati i ymdrin â Pedr. Mae yna waith, mae Pedr wedi dod, mae Pedr wedi gweld ac wedi credu hefyd. Ond mae yna waith eto adfer arno fo. Iddo fynte deimlo fod o'n deimlo digon o hunan werth ynddo ei hun mwyn bod yn cael ei anfon allan yn enw Iesu Grist. Mi ddarllenai o Ioan pennod 21 ynglyn â'r barbeciw yma ar lan y môr, mi gofiwch chi? Barbeciw pysgod, da chi'n clywed hogler dyddiau yma weithiau pan mae'r tywydd yn braf. Pobl yn cael barbeciw o'ch gwmpas chi, falle os da chi'n byw yng nghanol pobl. Ac mae hi'n braf, mae'n arwydd o'r haf, yn arwydd o bobl allan yn cymdeithasu efo'i gilydd yn mwynhau hunain. Iesu sydd yn paratoi
mae'r pryd yma i'w ddisgyblion. Ac wedyn yn mynd â Pedr o'r neilltu yn y lle arbennig yma. Cofiwch wrth i chi glywed am y lle a'r hyn sy'n digwydd yma. Cewch eich atgoffa, fel y cafodd Pedr a'r disgyblion i'ch atgoffa o'r hyn oedd wedi digwydd yn y lle ac ar be oedd Iesu wedi wneud a sut yr oedd o wedi siarad efo nhw a galw nhw yn y lle yma o'r blaen. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberias. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Simon Pedr a Thomas a elwyr Didymus a Nathanael o Gana Galilea a Meibion Sebadais a dau arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb allan sef, rydyn ni'n dod efo chdi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim yn noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lan, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, oes gennych chi ddim pysgod fechgyn? Nag oes, ateb allan sef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch yr hwyd i'r ochr dde i'r cwch ac fe gewch helfa. Wnaethant felly, ac ni allant dynnu'r hwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw roedd Iesu yn ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna pan glywod Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd yr oedd wedi tynnu ei ddillad, a neidiodd i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch, gan lusgo'r hwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 metr. Wedi iddynt lanio, fel sant dan golosg wedi osod, a physgod arno a bara, ac meddai Iesu wrthynt. Dewch ar rai o'r pysgod yr ydych newydd ei dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch a thynnu'r hwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd yr hwyd. Dewch meddai Iesu wrthynt, cymerwch brecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Yr oeddent yn gwybod mae yr arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt, a chymerodd y bara a'i roi iddynt, a'r pysgod yr un modd. Dyma nawr y drydedd waith i Iesu yn ddangos i'w ddisgyblion, ar ôl iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Yna, wedi iddynt gael brecwast, gofynodd Iesu i Simon Pedr, Simon fab Ioan, a wyt ti'n myngharu yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydw ef arglwydd, ewyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy wyn. Wedyn gofynodd iddo'r ail waith, Simon fab Ioan, a wyt ti'n myngharu i? Ydw ef arglwydd, meddai Pedr wrtho, ewyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, bugeiliaf y nefaid. Gofynodd iddo drydedd waith, Simon fab Ioan, a wyt ti'n myngharu i? Aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo drydedd waith, a wyt ti'n myngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd fe wyddos ti bob peth, ac wyt ti'n gwybod fy mod i yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir wy'n dweud wrthyt, pan oeddi ti yn ifanc, roeddi ti yn dyfregysu dy hunan, ac yn mynd lle bynnag y mynyd, ond pan byddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dyfregysu, a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth byddai dull y farwolaeth yr oedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi iddo ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Byddai bendith Duw ar y darllen yna a'r gwrando o'i air. Hanes bywiog, hanes llawn yna, bron na allwch chi fod yn teimlo'ch bod chi yno, yn clywed ogle'r pysgod yna,
a'r gorchymyn yna, a'r cymhelliad i daro'r hwyd ac i bwrw'r hwyd i ochr arall y gwch. Cyfle arall. Rhowch cyfle arall arni. Rhoi cyfle arall i Pedr yn ogystal. A galwad arall iddo. Mae temi ganw ni ymyn ymhellach. Sgofio i'r rhif yn y fan yma, 733. Ydy'r ymyn yma. 733. O amdeimlo cariad Iesu. Yn ein tynnu at ei waith cariad, cryf i gadw i eiriau, nes i'n gyrraedd pen ein taith, cariad fwrio allan neu ofnau allan. Drygau Cedr yn rhagddon ffoi, fel na allo gallu'r facfu beri ni nôl i droi, ennym yno, fflam angerddol o rywogaeth nefol dan. Fel y gallom ddweud yn ebrwydd, gwyddos bopeth arglwydd glân. Gwyddos ein bod ni'n dygaru, o am fedru caru'n fwy, caru fel trigolion gwynfyd, caru'n hyfryd megis hwy adleisio'r geiriau yna. Gwyddos bopeth arglwydd glân. Gwyddos ein bod ni yn dygaru. Adleisio geiriau Pedr yn y fan yma, pan mae Iesu yn gofyn y cwestiwn yna iddo. A wyt ti'n myngharu? 733. Ni ddiolch felly am y galwad yna i nina hefyd dod i garu yr arglwydd Iesu. Fyddio, ni'n gloi gyda gweddi'r arglwydd. Arglwydd gad i nina, deimlo dy gariad di yn tynnu ni at dy waith dy hun. Yn tynnu ni yn fwy na hynny ata ti dy hun. Cariad cryf yna, sydd i'w gael yn unig yno ti, oherwydd mae cariad sydd yn rhoi ydyw, cariad sydd yn aberthol, cariad sydd yn bodoli, nid er i fwyn ei hunan, ond mwyn eraill. Ni'n diolch i ti o dad, mae dy gariad di ydy'r beth mwyaf perffaith a'r mynegiant mwyaf o gariad, y gwyddom ni amdano fo, sydd posib i ddod i gyffyrddiad ag ef. A dyn ni'n diolch i ti bod y cariad mawr di dy hun, wedi cael ei amlygu a'i weithredu yn Iesu Grist y Fab. Felly y carodd Duw y byd fel yr hoddodd efe, ei unig anedig fab, fel na choller
Pwy bynnag agredon o'n caffael ohono bywyd tragwyddol. Diolch i ti mai cariad sydd o'n plaid ni ydi o. Cariad na all dim yn yr holl greadigaeth yn gwahanu ni oddi wrtho fo. Os ydyn ni'n dymuno i dderbyn, os ydyn ni'n dymuno agosau ato, os ydyn ni wedi teimlo i gyffyrddiad tyner yn calon ni, yn tynnu ni ato ei hun. Ac fe gredwn ni hefyd arglwydd mai cariad sydd yn y newid ni ydy dy gariad i dy hun. Cariad sydd yn peri yn bod ni yn cael troi oddi wrth bopeth sydd yn heb fod o les i ni, bopeth sydd yn tynnu ni oddi wrthu ti dy hun, ac i droi ata ti, a chael yn dywedd di, y fath olwg hyfryd arna ti, y fath gariad, y fath oleuni, y fath fywyd. O arglwydd cadw ni felly yn dy gariad bob amser, ddyddiau'n hoes yn wir. Ac atgoffa ni y bore yma arglwydd, fel yr wyt ti wedi'n atgoffa ni trwy dair, bod yna le ni wastad yn dy waith di. Beth bynnag ydyn ni wedi wneud neu heb i wneud, bod yna le ni gyda chdi, bod gyda ti waith ar yn cyfer ni. Nad wyt ti'n dibynnu ar y ffaith yn bod ni yn gweithio drosta ti, ond y fod ti yn balch o'n gweld ni'n rhoi yn doniau ac yn rhoi yn hunain gwasanaeth i eraill yn denw di dy hun arglwydd. Byddwn ni'n diolch i ti arglwydd am bawb sydd yn cael ei galw felly y bore yma. Eglwys yn gyfan, cael ei galw i fod yn bobl i chdi ac i fod yn dangos dy gariad di yn y byd. Arglwydd, nerthon unain yr hyn a wnawn ni'r wythnos hon i ddangos y cariad hwnnw. Bydd yn teulu a'n cymdogion, bydd yr rhai rwyt ti'n ni gosod ar yn llwybr ni arglwydd, ac wrth i ni agosau wedyn at wythnos cymorth Cristnogol, yr wythnos yma o gyfle ac atgoffa bob blwyddyn am anghenion bobl yn ein byd ni, sydd wedi effeithio oherwydd tlodi a newyn, a'r hyn sydd y tu ôl i hynny, rhyfel, newid hinsawdd, gorthrwm ac erledigaeth. Arglwydd dad, ni'n diolch i ti am gael cofio. I cofio gyda rhyw ddirmyg a meddwl yn bod ni yn well, ond cofio arglwydd mewn cariad brawdol. Teg at yr rhai yna sydd eto wedi'w creu ar dy lun a dy ddelw di dy hun. Eto'n wrthrychau dy gariad. Ac eto yn teimlo'r cariad yna tuag atynt lawer iawn ohonyn nhw yn eu hamgylchiadau ac eu hangen. Diolch i ti arglwydd am bob cyfle i fendithio eraill. Boed nhw yn cwmpas ni neu ymhell oddi wrtho ni. Boed nhw yng ngwledydd Ewrop, yn Wcrain, yn parhau yno neu yn ffoi, ac yn ceisio lloches a noddfa. Wledydd eraill y byd, dioddef mewn unrhyw ffordd, dyn ni'n diolch i ti am yr rhai sydd yn estyn cymorth, yn estyn y gwpaned yna o ddŵr, yn estyn tamed o fara, yn gofalu, yn paratoi ac yn codi llais drostyn nhw. Arglwydd, diolch i ti am dy drigaredd di tuag atom ni. Ar dy drigaredd ac ar dy faddiant yr ydyn ni yn byw. Ac northwya ni bob amser i fod yn rhannu'r trigaredd a'r maddiant yna gydag eraill. Cyflwyno rhai enwyd yn y coeddiadau yna y bore yma. Yn ofyn i chdi ddal dy law arnyn nhw o dad. Iddyn nhw wybod o ofal di tuag atynt. Ac iddyn nhw wybod yn bod ni'n yn cofio amdanyn nhw yn yngweddiau hefyd. Gofyn y pethau hyn yn denw di dy hun arglwydd Iesu. Ac yn gofyn i ti'n bendithio ni wrth i ni rannu'r patrwm yna o weddi a dod gyda bron trwy weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad.
Yr hwnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r den, eled y deyrnas, melau'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Gyrra ni heddiw yn barad benyddio, a maddau ni englydion. Fel yma ddiwn ni na engledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithir gwared ni rhag drwg, canu seiro ti y deyrnas, a nerth a'r gogoniant yn oes Israel. Amen. Fe ganwn ni emyn ymhellach hefyd 510. Ni gael troi at 510 rhyfeddu. Fel Morgan Rhys at y cariad yna. This rhyfedda i'r cariad yn rhagwyddoldeb pell a drefnodd yn yr arfaeth i metifeddiaeth well na'r ddaear, a'i thrysorau, a'i brau bleserau gyd. Yn hyfoeth mawr na dderfydd i'w Iesu prynwr byd. 510. Wan tam yn y lawer iawn yn y benod yma, a hanes yr barbecue, a'r sgwrs yna ar lan y môr. Mae greu ein gyffwrdd efo chydig o bwyntiau. Mae'n braf yn dydi mynd am dro ac i ryw le arbennig, felly, ac mae'r llefydd arbennig yna yn dod ar ryw atgofion i'w canlyn hefyd. Wnaethon ni mynd am dro ddoe, oedd yn parchedig Andrew Sully yn codi arian at Cymorth Cristnogol yn cerdded rownd 22 o gestyll, cynffindio ambell un arall ar y ffordd hefyd yn Ngogledd Cymru. Ac yn cerdded o gastell y Fflint i gastell yr Wyddgrug. Heibio i ryw gastell henblas uwch ben Bagill, a glwsoch chi roed sôn am ffasiwn le, mae'n siŵr, a chaer fallwch wedyn, lle ganed y geiriadur hwnnw o Rhos Esmor a trio ffeindio'r ffordd heibio'r Shed Wartheg yn y fan honno. Llefydd difyr na fuon ni rioed o'r blaen, ac
cael sgwrsio ar hyd y ffordd. Cybraf hynny, ac mae Iesu'n galw i ddisgyblion yn ôl dydy, i Galilea. Mae o wedi'w comisiynu nhw. Mae o wedi rhoi gwaith iddyn nhw i gyflawni, pan mae wedi gweld nhw y troion cynt. Dyma'r drydedd waith iddo ymddangos i'w ddisgyblion. A'r gair comisiynu yna, y Miriam yn cael ei chomisiynu yn Llundain, yr Sadwrn o'r blaen, pobl yn holi. Be mae'n feddwl? Be maen nhw'n neud iddi hi? Just rhoi joben o waith iddi gyflawni ac yn deud wrth i am mynd a'i wneud o. Am hwn ni, mae hynny ydi comisiwn, bod chi'n cael rhywbeth i'w gyflawni a bod chi'n cael y gorchymyn i fynd i'w gyflawni o a'r gefnogaeth yn cael ei roi i chi fod yn ei gyflawni fo. Dyna'r comisiwn i fynd ac i gael ei hanfon efo'r efengil fendigedig yma sydd gennym ni yn Iesu Grist. Fel yr anfonodd Duw y Tad yr Wyfinau yn ei chanfon chwythau. Ac ni welwn ni i bod nhw yn dod eto i le cyfarwydd a bod Iesu'n dod â nhw i Galilea ni gwahodd nhw i'r fan honno. Bod o'n ymddangos yn y fan honno. A bod o'n gwneud gwaith arbennig yn y fan honno hefyd mewn lle cyfarwydd. Mi fyddwn ni'n cysylltu digwyddiadau hefo llefydd yn byddwn. Byddwch chi'n cofio lle ddech chi brodi. Byddwch chi'n cofio capeli hynny lle ddigwyddodd pethau arbennig. Byddwch chi'n cofio efallai lle y ddaru chi flasu rhywbeth am y tro cyntaf. Byddwch chi'n cofio lle gafoch chi banana splits am y tro cyntaf. Rhywbeth felly. Yn y Badell Aur, yn y Bala, pan yn 7 oed. Chymod, ydych chi'n cofio'r fan a'r lle ac yn cofio'r blasau a'r ogleuon i gyd. Cofio pryd cafoch chi arogl ryw flodyn arbennig mewn lle arbennig. A dyn ni'n cysylltu am ar synhwyrau, cysylltu'r pethau yma i gyd hefo'i gilydd yn dydy yn yn meddwl i greu yn hatgofion ni. A dyma sy'n digwydd yn y fan yma hefyd i'r disgyblion, ac i Pedr yn arbennig efallai. Mae o'n rhoi y comisiwn yma i Pedr. Yn ei gyrru nhw allan eto i weithio trosto fo yn ei enw fo, yn y lle arbennig yma. Gan gofio, os cofiwch chi, am yr hyn digwyddodd ar lan y llyn o'r blaen. Am y ffordd yr oedd Iesu'n cerdded ar lan y llyn. Am y ffordd y gwelodd nhw yn bysgota. Am y ffordd gofynodd o iddyn nhw i ganlu nef. Lyg sydd yn rhoi yr hanes yn ymhenor 5. Am alw'r disgyblion cyntaf. Reit ar ôl noson ddiffaith o bysgota. Mae ohonoch chi'n bysgotwyr yn gwybod be di treulio amser heb ddal dim byd, siŵr o fod. Edrai'n gweld yr apel yn hyn, mewn mynd i daro'r hwyd neu gwialen ac isten o moriau yn disgwyl i'r bachyn symud. Dyna fo, pawb at y peth y bo. Mae'r rhain wedi bod wrthi efo'i rhwydi reit ar y dechrau, drwy'r nos yn pysgota. Ac mae Iesu yn dweud wrthyn nhw bryd hynny. Os allan i'r dŵr dofn ac ollwngwch eich rwyd am ddalfa. Meistr drwy gydol y nos bu am yn llafurio heb ddal dim, ond ar dy air di ni ollyngaf yr rhwydau, medde Seimon. Ac maen nhw'n cael dalfa fawr nes bod y cwch bron a suddo. Ar môr Galilea, yn yr un lle, wedi bod wrthi drwy'r nos eto'r un modd, wedi dal dim byd, mae Iesu'n deud wrthyn nhw eto, bwriwch eich rhwydau i'r ochr arall. Rowch dro arall arni hi.
Mae yna rhywbeth yn y fan yna, yn y dweud, yn y lle maen nhw, yn atgoffa, mae Ioan yn dweud, arglwydd ydi o. Iesu ydi o. Nad ydyn nhw'n ei weld o'n iawn, os ydyn clywed rhyw lais yn dod atyn nhw. Mae rhywbeth sy'n anghyfarwydd ynglyn ag o. A maen nhw'n cofio, dyma ddigwyddodd i ni o'r blaen. Dyma'r excitement dar i ni deimlo o'r blaen. Pan ddaru Iesu yn galw ni i'w ddilyn o ganol llwyddiant, o ganol a cyflenwi yn hangen ni. Mi ddaru o'n galw ni i fod yn bysgotwyr dynion. A mi ddaru o yn dysgu ni sut i wneud hynny. Ac o'n i welwn ni yr ffenestri bach yna yn agor yn y meddwl, a'r golen dod eto ymlaen yn y llygaid, yr anobaith yn cael ei symud o'r neilltu. Ac maen nhw'n bwrw'r hwydi i'r ochr arall. Maen nhw'n cael y ddalfa fawr yma eto. Mae 153 o bysgod yn cael ei dal eto. Ac gofiwn ni, felly, fel mae Iesu, diolch yn cymryd i gyfle i ailgomisiynu yn Jerusalem, yn cymryd i gyfle i ailgomisiynu, lle nath o hynny o'r blaen. Lle mae'r hyn oll dysgon nhw, yr hyn oll oedden nhw, atgofion i gyd yn dod at ei gilydd. Maen nhw'n cael eu crynhoi ynghyd eto. Ac mae yna gyfle newydd. Rwy'n mas ar cyntaf yn cael ei roed disgyblion i gyd, mewn gwirionedd, ac i Pedr yn arbennig. Ac mae Iesu mynd â Pedr o'r neilltu. Ac yn ei holi fo. Ac mewn gwirionedd, yn ei ddisgyblu fo. Ac mae'n eithafion rhwng disgyblaeth a disgyblaeth yn does. Mae'n ffordd ar wneud bob dim does. Mae'n ffordd hefyd ar gael y gorau allan o rywun. Mae'n ffordd ar ddisgyblu. Mae Iesu yn dangos patrwm eithriadol yn y fan yma. Dydy o ddim yn orthrymus. Dydy'r ddisgyblaeth yma. Dydy o ddim yn atgoffa Pedr o'r hyn mae o wedi wneud, o'r ffordd mae o wedi wadu fo dair gwaith, ond mae o'n mynd ati yn ei drigaredd i holi, wyt ti'n myngharu dair gwaith. Pedr, diolch yn gorfod dweud dim byd wrth Pedr. Mae Pedr yn cofio, mae Pedr yn gwybod, mae Pedr yn dychmygwch sut mae Pedr yn teimlo. Pedra i byth eto wasanaethu yr arglwydd, a finne wedi'w adael o lawr i'r fath raddau o'r blaen. Dwi'n ffit sy'n galw'n, bod ynglyn â'r gwaith yma o gwbl, dwi'n ffit sy'n galw'n ddisgybl. Mae Iesu'n gwybod sut mae Pedr yn teimlo. Mae'n gwybod sut mae pob un ohono'n una'n teimlo debygau. Pob un ohono'n una wedi gwneud pethau ac wedi dweud pethau dyn ni'n ei dyfaru. Arglwydd yn rhoi cyfle, gobeithio bod yna bobl o'n cwmpas ni sydd yn rhoi cyfle yma ddeiant i ni yn ogystal. Bod ni'n gallu symud ymlaen. So dyn ni'n wedi yn teimlo bod ni'n wedi siomi'r arglwydd. Dio ddim yn mynd ati yn atgoffa ni o hynny. Dio ddim yn mynd ati i danlinellu hynny. Mae ddigon yn bod ni'n cofio hynny. Mae o'n mynd ati i adfer y berthynas yma. Achos dyna sydd yn bwysig, y berthynas a cariad sydd rhyngom ni ar arglwydd Iesu Grist. A oes na gariad yn dal yno. Oes na gariad rhyngom ni ar arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac os ydi ono, os ydi Iesu yn ei gael ono, mae o'n fodlon defnyddio hwnnw. A mae o'n fodlon gweld hwnnw yn tyfu. Mae rhywun yn gweld Pedr yn y fan yma. Dio ddim yn finished product. Dio ddim wedi cael ei rowndio a'i dreinio a wedi bod yn y coleg yma sydd yn ei wneud o'n berson feder fod yn hyderus ac feder ymddiried yn yr arglwydd bob amser a feder siarad geiriau does a rhannu'r efengyl dan bob amgylchiadau. Ond mae'n gwybod
A dyna mae o'n bwysleisio yn y fan yma. Ydy Pedr yn ei garu fo? Ac mae Pedr yn ateb i'r cwestiwn, dwi farglwydd. Fydd os dwi'n modd i'n dy garu di. Ac mae'n rhoi gwaith iddo wedyn. Porthaf fy wy. I geirwia bynefaid yr ail dro. Ond mae'n gofyn y drydedd waith hefyd. A wyt ti'n mynharu. Pedr yn tristau. Fel petai o'n meddwl ydy'n atebion ni ddim digon i'r arglwydd. Eto mae o'n fodlon i ni i wasanaethu fo. Ac mae Ioan yn y darn yma, daim ar ôl hynny'n i'r pen, felly, ond mae o'n defnyddio'r ddau wahanol air yn y Groeg sydd i'w gael am garu. Agapeo, sy'n golygu cariad anhunanol parod i wasanaethu bob amser. Cariad crwn yna. A mae Duw ei hun yn ei ddangos seg ato ni yn Iesu Grist. Ac mae o hefyd yn defnyddio yn atebion. Dyna'r gair mae Iesu'n ei ddefnyddio wrth ofyn y cwestiwn. Os genna ti'r cariad yma? A'r cariad yma Iesu'n yma Pedr ni gynnig yn ôl iddo fo di phileo. Yr cariad at wrthrych. Yr parch a'r trysori ar rywun arall neu wrthrych arbennig. Yn caru'r person. Dyna mae Pedr y fodlon i gynnig yn ôl. A dyna yn y trydydd tro y mae Iesu yn gofyn amdano fo. Os genna ti'r cariad hynny, ac os di hwnnw genna ti, yna dwi'n mynd i danfon di allan. Mae genna ti ddigon i mi fod yn ddefnyddio di, i fod yn dy gomisiynu di, i fydd yn dy gynnal di bob amser. Ac yn mynd ati i ddangos iddo fo yn dydy. Ac i'w rybuddio fo. Mi fydd yna bethau gwael yn digwydd. Mi fyddi di'n cael dy roed mewn llefydd anodd. A phan fyddi di'n hen, gyda ti ddim rheolaeth, fyddi di'n gorfod mynd i'r fan ac yma pobl eraill yn mynd â chdi. Mi fyddi di'n cael dy garcharu. Mi fyddi di'n cael dy ferthyru yn yma. A rwsyd neu gilydd ydy Pedr ddim yn poeni am hynny. Ond yr hyn sydd yn ei galanogi fo, ydy o wybod y bydd o hyd y diwedd yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n gwybod na fydd o eto yn ei wadu fo. Bod yr arglwydd yma sy'n gwybod pob dim amdano fo, yn gwybod na fydd o ddim eto yn ei adael o'i lawr. Fydd o yn ei gynnal o ar hyd y daith yma, ac ar hyd i fywyd, ac i wneud, ac i wasanaethu yn ei enw. Felly, ar ôl adfer y berthynas, ar ôl rhoi i Pedr eto'r hyn oedd ei angen arno fo, yr hunan werth yma sydd ei angen arno fo. Y mae o yn dweud fo canlyn fi. Ac yn mynd i gomisiynu fo i wneud hynny, ac i wneud popeth y mae o'n arno fo yn y disgyblion eraill i wneud hefyd. Mi fydd Pedr yn y man, sgwennu llythyrau, yn sôn am y cariad mawr yma. Cariad anhunanol, parod i wasanaethu, yr agapeo. Mae o wedi weld yn Iesu Grist. Ac mae'n yn barod i sôn amdano fo ac i'w rannu ac i gyfeirio eraill ato fo. Mi fydd Pedr yn ychwanegu holl rinweddau'r bywyd Cristnogol at y cariad yma. Mae'n sôn amdano fo yn ei lythyr cyntaf. Ac mi fydd o'n tyfu yn ei gariad ac yn ei ffydd. I ni ne beidio meddwl bod rhaid i ni gael popeth yn ei le rwan ar hyn o bryd mwyn i ni fod yn gallu caru'r arglwydd fel y dylen ni. Gallu gwneud fel y dylen ni. Felly, os arhoswn nes fy ngwella, byth ni ddeuwn yn fy myw, ydy geiriau i Nemyn.
A'r arglwydd Iesu yn defnyddio ni fel ac yr ydyn ni. Ac am i ni weld y gwers yna, a mae o'n i roed ar bob un ohono ni. Ar dy gymydog fel ti dy hun. Ond ni diolch gael chi gyfle wythnos nesaf i glywed am garu cymydog. Mae'n bwysig bod yna gariad ato mi'n hunain yno. Yn sylfaen i'r cwbl a mae'r cariad hwnnw yn cael ei gydnabod a'i grisialu rwsyd a'i wneud yn sefydlog oherwydd yn bod ni'n gwybod bod Iesu Grist yn caru ni. Bod ni'n teimlo'n gwerth yng nghariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. Droso fi, a mae o wedi bod yn bodlon a berthu fywyd. Rhoi hyn fy mwyn ni, pob un ohono ni. Da ni'n ddigon da iddo fo wneud hynny drosto ni. Da ni'n cael yn hanfon allan. Hyd yn y nerth yn hunain, hyd yn henw yn hunain. Mae wedi galw enw Seimon fab Iona. Gofiwch chi'r gwaith yna gan Aidi Hwsen, yr penillion yna, ynglyn â Pedr. Ond mae o'n hanfon ni allan yn ei enw ei hun. Yn enw Iesu. Rydyn ni'n mynd ac yn cael yn comisiynu ac yn ei wasanaethu yn ei enw ac yn ei nerth ei hun. Byddai bendith iddo am gofio amdano ni ac am yn comisiynu ni'na hefyd yn yr rhan o'i waith ardderchog mwyn ei enw. Amen. Felly mi ddeuwn ni a chofio am y comisiwn yna. Comisiwn Iesu fel i'w ddisgyblion gynt yn gomisiwn i ni'na hefyd. 259 ydy'n hemyn ola ni. Cofiwn am gomisiwn Iesu cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengyl. Newch ddisgyblion ym mhob wlad. Deil yr Iesu eto'i alw, yn ein dyddiau ni'nau nawr. Sy'n codi ac yn anfon. Gweithwyr i'w gynheuaf mawr. 259.
amser ac anheuach mawr. Diolch i ti Arglwydd am gofal ohono ni, am blygu lawr ato ni, am roi i ninne. Gwerth yna i weld yn hunain yn deilwng ger dy bron. Yn unig oherwydd fod ti wedi gwneud y gwaith, wedi mynd i'r groes drosom ni, yn rhoi ni bob nerth ac yn mynnu yn hanfon ni allan yn denu. Helpa ni ymateb i dalwad. Helpa ni ymroi gyda sel i thwaith dy hun ac yn orthwya ni a bydd gyda ni bob amser Arglwydd, bod ni'n gofyn y cyfan yn denw di. Rwch i ni fod yn rhannu'r bendith wrth i ni'n fynd oddi yma y bore yma. Gras ein Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. O'r awr hon, hyd byth. Amen.